Alitshoni lingenazi indaba. Kuthiwa ke kudubule ibhokisi kwaNandipha, satshelwa ke ngoku asinanto njengobani ndibona. Kukho abathi ngoba sincedayo kusitsha bathatha into zethu, iibhedi zilahlekile, iTV. Chopha ndikubalisele. Ngamatyotyombe aliqela atshatyalaliswe ngumlilo eKosovo eKapa. Ngale ntsasa namhlanje kuvumbuluke umlilo notshabalalise izindlu eziqikelelwa ku-80 kwindawo yaseMesiya eKosovo eKapa. Sitshelwe singabahlali abaninzi eKosovo umlilo uphume kwaNandipha ngeseki yentambo zombane ngoba abantu abaninzi abanawo umbane eKosovo. Kuthiwa ke kudubule ibhokisi kwaNandipha, satshelwa ke ngoku asinanto njengobani ndibona, ndinxibe igaweni nditshelwe ii-ID zam nee-ID zalatata sendlini nee-ID zabantwana bam nezatifikeyiti nee-clinic card. Sitshelwe nazimpahla zesikolo. eseyiwesi ndifike ngoLwesibini mna ndivela ezilalini, ngoLwesithathu ndayothenga iyunifomu yabantwana bam besikolo itshile kwayona, andinanto ndiphelele kwezi ndizinxibileyo. Kwinyanga epheleleyo kuDisemba kwesuka kube kutshile apha, but then kuyaphinda kuyatsha ngoku. So ke ngoku singabantu umzekelo abangathathi ntweni, into esiyicelayo sicela nje istructure ukuncedwa nabani na onosinceda akwaba siphinde sithini silungise istructure zethu. Ibe yiChristmas kumaphara etyhuthula iintambo zombane ezitshileyo ngeli lixa izicimamlilo nabahlali benqanda umlilo obusavutha. Kukho abathi ngoba sincedayo kusitsha bathatha into zethu, iibhedi zilahlekile, iTV zilahlekile, asinazinto. Sicela amancedo bethunana kwabanezinto bakwazi usiphosela. Ukanti lo mlilo ogqugqisayo eKapa ukwasube nemiphefumlo yezithandani ezimbini kwindawo yaseSweet Home Farm eFilipi. Khanikhe nisihelpheni bethunana ngezindlu, siyonakalelwa njengangoku asinakutya, asizazi uba sizawulala sitye ntoni na. Mna ke ndingumama onabantwana abahlanu, ngoku andiyazi ke ngoku aba bathathu uba ngoku iyunifomu zawuphinda ndiyichole phi na. Andinayo ngoku nale yokwenza i-ID imali, ngoba imali ebendinayo yile bendiyobathengela ngayo iyunifomu.